apha okanye sizobonisana sonke ngaloo nto. Njeke xa endibrifa uVice wathi kum mandize kuncokola nani okanye sizobonisana ngesi sihloko. Wathi kodwa uVice ndingapheleli kule nto ethi Christian values in relation to current social issues. Wathi ekugqibeleni mandiphendule okanye masiphendule into ethi how can we make okanye how do we apply Christian values to issues ze-society esikuyo. And so ke ndicela ke ukukhawuleza ndenze loo nto. Ndinyanisile ke ngoba ndisithi uVice into eninzi ebendiza kuyithetha sele ichaphazele. And so ke zonke ke zazi uVice sezithethile ndizoziphila. Ndizawususa ke ezi pages zilapha phambi kwam zinalaa nto ke ithethwe uVice. Mandiqale ke kule nto ethi i-values okanye le nto ethi values. Ndithe xa ndifunda kwezi zinto ze-dictionary, yathi i-dictionary endifunda kuyo, values are beliefs and principles that you believe are important in the way you live your life. Zezi zinto okholelwa okokuba zibalulekile kwindlela nakwintlalo ophila ngayo ubomi bakho bemihla ngemihla. Values ezo zinto. And okwesibini, i-values zizo ezigayida i-behavior nendlela yokusiphatha. Now, kubekho ke le nto ekuthiwa zi-social issues. Social issues ndiqinisekile sokuba uVice ebezimenshile lapho. Zizinto esijongene nazo kwintlalo yethu yokuhlala, ingakumbi izinto eziyimicelimngeni kwimpilo yethu yemihla ngemihla. Now ke uthi uVice ke namhlanje masithethe ngento ke kuthiwa i-Christian values in relation to current social issues. Uba ke besinethuba ke besizawucula, kodwa ke asizuba sacula. Kodwa ndicela nje eze nijonge apha emaculweni enu kuyo yonke le nto esizawuthetha apha, kodwa nilijonge laa culo lingu-221. Mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele, ubunqathu nolulamo, ukulunga nobubele, zonke ezizezenkolo nezothando nezoxolo. Ezi zinto mazikhule entliziyweni bonke amaxesha, zindincede ndinyothule konke okuzixaka, okothatshi nokomona neento eziphuma khona. Ithi xa igqibelayo enkosi mandiphume ndibe xakathileyo, ndizamele ndiphuthule konke okulungileyo, izingabi nakuphikwa yonke imini kwanemini. Cela ke zesijonge kulo kodwa masingakuthuli. Vice ke ndizawucela ke senze le exercise, kodwa ke sowuyenzile okokubana sikhumbuzaneni ngezi zinto ekuthiwa zii-Christian values. Ndizawucela ke greeters umhlawumbi mandibuze since bezimamele Vice, uzichazile just uVice uthetha nini ezintoni ii-Christian values. Just nje quickly. Singile ngosuku athi ngithetha.
Christian values. Indlela eziphatha lomkrestu. Lesimamela uVayisi. Okay. Iske na ngathi ngingamamela, ngicheke oba bengimamelela. Yazi ngitshilo ke nalo uVayisi ulichazile. Uthando, compassion, humility, integrity, justice, and mainly izinto sinokuthi zizinto esizifundileyo ezimele ukubana zigayide indlela esiphilayo. Ngicela ke ukuqala kule nto ndingazilist ezi zinto ngoba uVayisi spoke about, kodwa ndithi imfundiso okanye ubomi bobuKristu busekelwe kwimfundiso kaKristu. The foundation of Christian life is based on the teachings of Jesus Christ. Into ke ethetha ukuthi ngoba xa ufunda iBhayibhile awungeke ufike kukho indawo ethi phaya values okanye Christian values. Awunosifumanisa ngokwesitsholo. Kodwa xa ufunda okanye ujonge imfundiso kaKristu kwakunye nemfundiso yabapostile, uyakwazi ukufumana ezi zinto uVayisi bethetha ngazo, ezi zi-values zobuKristu, ezi zinto esikholelwa kuzo, lezi zizinto ezimele into okubana zisigayide kwindlela esiphila ngayo thina njengamaKristu. And so i-Christian values ke zezo zinto. Mandiphinde ke ndidlule kule nto ethi amaKristu okuqala, first Christians, kuba uYesu Kristu wayengengomKristu siyayazi lokho, qinisekile sonke. Kodwa amaKristu okuqala akazange athi wona ngokwawo thina singamaKristu. They never said that. Bazange beme babheke ebantwini bafike bathi niyasibona thina singamaKristu. Kodwa ngabantu abathi xa bebajonga, bathi xa bephulaphula imfundiso zabo. Xa ufunda kwincwadi yeZenzo chapter 11 bandiphazama verse 26 kweza verse 4, bathi xa bephulaphula imfundiso bebona isimilo sabo, bebona izinto abenza, indlela abenza ngayo izinto, bathi abantu xa bebajongile, nina ningamaKristu. Abazange bathi bona bahambe bejikeleza beboasta besithi we are Christians. Kodwa ngabantu be-community abathi xa bebajonga bathi impawu ezi zenu zitolika into yokubana nina ningamaKristu. Nothi ngento abayithethayo, nothi ngento abayitshoyo kubo, kodwa bejonga inyathelo labo. So ke yile nto ke ndithi ii-values zobuKristu zisekelwe kwimfundiso nehambo kaKristu. Ngoba ukuze abantu balapha esayidini nabalapha eKhayelitsha asimelanga ngoba sifike sithi kubo thina singamaKristu, kodwa bamele ukubona i-behavior, babone i-conduct, babone indlela esenza ngayo izinto, baphulaphula izinto eziphuma emlonyeni wethu. Bathi xa besijonga bathi noba sibazi babavela apha, kodwa into esiqiniseke ngayo ngamaKristu, kuba bebona indlela ne-conduct nendlela esiphila ngayo. And so ke uKristu bethu okanye ii-values zobuKristu zisekelwe kuloo nto.
asisekelwanga kule uniform enhle esiyinxibayo, zingasekelwanga kuba sibonwe indlela esinxibe kakuhle ngayo, kodwa zisekelwe kwindlela esiphila ngayo ubomi bethu ngemihla ngemihla, uluntu esiphila ngalo. Andigqibeseke kule ndawo yevalues ngale nto ethi amaKrestu okuqala xa ufunda incwadi Ezenzo chapter 2, into ubuKrestu babo obabusaziwa okanye obaduma ngayo yayikukwabelana sonke, ikukuthandaza. AmaKrestu okuqala. And throughout ubomi babo bonke, the breaking of bread became the center of their lives. Ukuthi xa omnye ngenanto amphungulele kule nto anayo. And so at the center of their lives, throughout ubomi babo amaKrestu okuqala amisa ukuqhekeza isonke esabela omnye ongenanto. And so ke i-values zobuKrestu zisekelwe ekumazini omnye umntu, ngoba zisekelwe kwimfundiso kaKrestu. Okwesibini, hayi sikhawulezile, ndicela ke sijonge izinto eziyimicelimngeni okanye the social issues. Now uba isikuthe xa ebethetha apha wathi arise and revive the community. Now xa nditheke xa ndikhangela ndijonga imeko yelizwe, ndafunda kwi-article ebhalwe ngomnye umbhali okula University yaseNorthwest ekuthiwa nguPatrick Nantambo, kwi-article yakhe ayibhale ngo-2023. Sithi in 2017 the government of South Africa identified 6 primary challenges or major social issues. There are many social issues that we are struggling with. If we get this balance up, amongst zona, there is inequality, there is poverty, there is high rate of unemployment, high level of crime, gender-based violence, and racism, and many other social issues, teenage pregnancy, high level of rape that we have to deal with each and every day. And the reality is that directly and indirectly. Ngoba ke kumele ophuma apha ahamba ngenyawo ebheke kuyasa, ahambe ekhululekile comfortable. Akekho ngoba nephuma apha xa ebona koba thabele ikona andibaqonda abantu bamepha ngoba yimeko esiphila phakathi kwabo. And so ke andisudlulisa zonke ezi zinto, kodwa there are many challenges that we are dealing with kwi-community yethu. Utata uThabo Mbeki ngo-1998 kwi-address yakhe eadressa ipalamente wathi
South Africa is a one nation with two nations. We are a country that has got two nations. But Utabumbeki, a relatively affluent white minority with access to advanced infrastructure. And a much larger impoverished black majority living in underdeveloped conditions. Wathi xa ujonga ilizwe lethu lilizwe elinjalo ofumana kwilizwe linye likhangeleka ngathi lingamazwe amabili. So imeko ke okanye zibeko leyo esiphila kuyo. Ngo-2023 i-statistics sase-South Africa sithi even though sina more than 30 years democracy, and yet economy is controlled by only 10% of the wealthiest people in South Africa. 90% of the South Africans babambisana ngalo ngo 10%. The rest of the economy is owned ngabantu nje ukaqobana labantu 90% only i-ownwa ngabantu abayi 10% of the population. And so on thina sikhutha about 10%. And that is how the situation is kuyo sililizwe. And as a result of this, yazala izinto ezininzi, yazala inkukheko yazala ezinye izinto ezininzi. Ngoba uba ungajonga ezinye ze-issues esijongene nazo zidalwa inkukheko. Ngoba inkukheko izele ezinye ii-issues phezulu. And okwesibini enye yezinto eyingxaki kakhulu bendithethile ngayo, ngokwe-statistics ka-first quarter ka-2024, about 32.9% yabantu abangaphangeliyo eSouth Africa. And naleyo into yazala ezinye ii-issues. Ngoba ezinye ii-challenges esijongene nazo zingunozala wezinye izinto. And so ke uthi uVice, we are called by the presiding bishop to be an alternative community in a community efana nale ikhona. And sidizelo okubana ngamanye amazwi sahluke kodwa silapha phakathi kule meko enje esichaphazelayo nathi. And yet you are called to be an alternative community in that situation. But 2023-2024 financial year, kwikota yesibini, uBheki Cele esenguminister uchaze okokubana within a space of 3 months there were 10,516 cases of rape that were reported in South Africa in just 3 months. And assaults, there were about 14,401. And there were about 881 women killed in just 3 months. And that is the situation then ngoba sonke siphila kuyo kwaye siyayazi siphila phakathi. That is how bad imeko yethu yokuhlala eyiyo. Uthi ke uVice bantu abatsha sibizilwe ke nguThixo. Wasibiza uThixo wasithuma esithuma kulo meko inje. Now umbuzo ke endicela ukugqibelisa ngawo lemizuzu ishekileyo ukuthi how then do we apply the values that uVice mentioned zobuKrestu kwimeko esiyibonayo yokuhlala nemeko esihleli phansi kwayo? Okanye ngamanye amazwi, how can we make a meaningful
contribution to fight these social issues. What can we do njengamaKrestu? Akule meko abe emele into okubana ahluke. Ngoba xa kusithiwa masibe yi-alternative community, kuthiwa thina masibe sikho kwi-community kodwa ukwenza kwethu ingabi kokwenza kwesiqhelo okanye ukwenza ordinary, ukwenza okwenza ngalo ilizwe, kodwa thina simele into okubana kubekho into ethi community xa isijonga. Athi umntu xa kufuneka ejongile athi kunoba ndizi-associate nale community, nantsi i-community endimele kwi-associate nayo. And so to be an alternative community simele ke sibe yiloo community njalo ezisa enye into eyahlukileyo. Uthi ke uVice sibizelwe ke okokubana senze loo nto. And so how do we rise? As uVice etshilo kusasa nje uthi and revive the community. And how do we do that? Ndibhedlishile ke Vice nale question obana sawuyenza kanjani. Ndathi ukuze sikwazi ndiye ndancedwa nguJohn Wesley. UJohn Wesley uthi ubuKrestu is not a solitary religion. Kodwa uthi uJohn Wesley ubuKrestu is a social religion. Ngamanye amazwi uthi uJohn Wesley akwaneli nje laa nto ethethwa nguMateyu, hambani niyokuzenza abafundi kuzo zonke intlanga ukuze nithe nibafumeneyo nibabhaptize nibafundise. Uthi kodwa we go beyond that call. Ngoba ubuKrestu uthi uJohn Wesley is a social religion. Ngamanye amazwi ubuKrestu buyinto yokuhlala, nothi into yam alone, kodwa buyinto yoluntu lonke ubuKrestu. And so ukuze ke ngoku sikwazi ukudlala indima ebonakalayo, ngoba ezi zinto sithethe ngazo are very complex issues that sometimes we have no answers or no solutions, but we are called to make a contribution. Doesn't matter ingakhangeleki incinci kangakanani na, but it will make a difference. And so ke ukuze ke sikwazi simele ke bantu abatsha sizikomite nale nto kuthiwa yi-social justice. Ukuze sikwazi ukudlala indima ekuhlaleni, we need to commit ourselves to social justice. Ubulungisa basekuhlaleni inhlalo yethu emihla ngemihla. Social justice, it emphasizes caring for the vulnerable and marginalized in society. The social justice ikhuthaza ukukhathalela abo bahlelelekileyo emhlabeni kwakunye nabo bathothele uqala ngeemeko ezithile zabo zokuphila. And so ukuze ke thina njengamaKrestu sibe nendima esiyidlalayo, simele ukuba sizikomite kule nto kuthiwa yi-social justice. Ngoba i-social justice uKrestu isekelwe kule nto ibithethwa nguMika, God's call for justice. But when you look at social justice and you look at Christianity, okanye you look at le nto bendiyithetha ye-values obuKrestu, and ujonge ukubana what does social justice advocate for, uzawufumanisa into yokokubana
zizinto ezimbili ezidibanayo. And so ke inyathelo lokuqala esimele kulithabatha ukuzikomitha kulo nyaka xa siphuma kwi-opening kule nto ekuthiwa yi-social justice, ukukhuthaza nokuba yinxalenye yobulungisa kwiindawo esihlala kuzo. Ngoba i-social justice i-understanda into okokubana wonke umntu, we are all created in God's image. And so, this notion, it underpins the concept that every individual possesses inherent dignity and worth bestowed upon them by being created in God's image. So, we need to commit ourselves to what is social justice, because we understand that noba umuntu uphuma phi nokusuka kweyiphi na indawo ye-society olukhulu lokuhlala, and i-social justice isekelwe kule nto ekuthiwa luthando kwakunye novelwano, love and compassion. And so ke simele nathi ukuze sikwazi ukuthabatha inxaxheba okanye sikwazi ukudlala indima ekuzameni ukulwa nezimeko zokuhlala, sizikhomithe naloo nto. Umzekelo, asikwazi bantu abatsha ukuthi phaa ekuhlaleni kubizwe intlanganiso kusithiwa singabahlali sinengxaki kwesi sitrato okokubana sinekhaya elilapho elinabantwana abahlala bodwa bengenabazali, and yet ndithi mna ndihlala kwesi sitrato sinye, kodwa xa kubizwa ukuthi ngabahlali ingabi yonxalenye yalo ntlanganiso. Ngoba kaloku mna ndingumKrestu, andiyonxalenye yezinto zenzayo. Asikwazi ukuthi xa abahlali besima endleleni besithi besiya kurhulumente beyoprotesta besithi sicela ukulungiselela indlela, and thina sithi we are not part of that because thina sibheke ecaweni. Ngoba ukuze sidlale indima sibele into okokubana sibe yinxalenye yasekuhlaleni yentlanganiso kwakunye nazo zonke amacebiso namacebo enziwayo ukulwa nezimeko ezithetha ngazo. Yile nto ke ndithi simele ukuzikhomitha singabantu abatsha nale nto ekuthiwa yi-social justice. Andigqibelise ke ngale nto ithi, so how can we actively engage? Eyokuqala lesendithethile. Okwesibini, we must support organizations and initiatives that are promoting social justice. Ngokuthi sinikele by donating our time, by donating our money, our resources, and also by participating in all matters that addresses the issues zasekuhlaleni. Kodwa ndicela ukudlula kule nto ethi imele into okokubana iqale apha ngaphakathi kuthi, ngoba xa ilizwe lisibona thina sisonzakalisa ngasele, sizawukwazi njani into okokubana siyo-advocate for social justice ekuhlaleni? Le nto athi uYesu kubafundi bakhe bawuthi ze banibone uba nina ningabam nithandana. And okwesibini, enye izinto esinokuyenza ukuthi xa kukho izinto ezifana nokuklinwa ekuhlaleni sibe yinxalenye yazo njengabantu abatsha. And okunye esimele into okokubana sikukhumbule into okokubana
These issues that we are dealing with are very complex. And ezinye zazo asinawukwazi, in fact zonke asingekwazi ukuphumelela xana sisiza sodwa. Kodwa simele into yokubana sisebenzisane norhulumente, simele ukusebenzisana nee-organizations zasekuhlaleni, simele ukusebenzisana kwakunye nee-businesses. Ngamanye amazwi, ukuze sibe ne-impact meaningful is for us as Christians to form partnerships with other organizations in trying to deal with these situations. Umzekelo ngoba sithi sinophulo apha, sinabantwana abayi-50 apha eFalls Bay abangena zinto zokubheka esikolweni. Xa sisiya kwaShoprite, singathi Shoprite sicela usiphe isihlangu, kodwa sithi Shoprite sicela uba sidibane nawe sihambeni siyokunceda aba bantwana. And so ke zizinto ke sinokuzenza ezo ukuze sibe yinxalenye yezinto ezenzeka ekuhlaleni. And enye yezinto is education and dialogue, because education plays a crucial role in fostering understanding and empathy towards social justice amongst Christians. So by educating ourselves with the societal challenges, siyakwazi uku-understand into enzeka ekuhlaleni. So simele kuba sifundisane ngezi zinto, kodwa sawugqiba ukufundisana siyabe sibheke ekuhlaleni. Masinzi ngoba ke ixesha lami liphelile ngoku. Xa ke ndigqibelisa, ndicela ke ukuthi integrate principles of compassion, equality, fairness, and meaning into every action. Ukuze sibe ne-impact kwi-social issues njengabantu abatsha, simele into yokokubana ezi principles besithetha ngazo zobuKristu sizi-integrate ekwenzeni, singaneli ukuzibamba sizithethe kodwa sizenze. We must advocate for the marginalized, stand up against injustice, and promote society rooted in love and righteousness. We must engage in meaningful actions that promote equality, solidarity, and dignity for all. We must prioritize mercy, humility, empathy, fostering culture of understanding and support. We must participate in community initiatives and support advocacy groups to amplify oppressed voices. Now, okwethu thina noxa nathi siyinxalenye yale meko, kodwa sabizwa nguThixo and we're set apart. So ke simele xa siphuma apha siphumele ukwenza loo. So as we reflect ke bantu abatsha kule discussion yethu xa sigoduka okanye emveni koba sigodukile, ze sikhumbule into yokubana social justice is not just a choice for us, but it is a call. And a call, it is not something that you choose to embark on, or to abuse. Awuthathi kuba une-choice, kodwa it's a call. And so, social justice for us is a call. And in order for us to have a meaningful contribution, simele into yokubana singazi-isolate isedwa, sime sedwa. Kodwa sithi xa sihamba, sidibane nabantu basekuhlaleni, sithi sibona imeko kwelaa khaya, sicele into yokubana singabantu bokuhlala sikhe sidibane. Sithi oba sizawubheka endaweni sibize abantu bokuhlala, bebizwa sithi sizigindazi, sithi sicela udibana phaa esitratweni nakona nabantu balapho, sithi kubo kukho ingxaki esiyibonileyo phaa, sicela uba sihambeni sonke, singafiki sithi kubo sibone ingxaki apha kubo. And so ke
social justice ke bantu abatsha sibizelwa ngekulona. Ukugqibela mandigqibelise ngale nto okanye ndikowuthe le nto ethethwe yakhe yathethwa nguMartin Luther King Jr. I quote, "With a religion, through to its nature, must also be concerned about men's social conditions. A religion that is true to its nature must also be concerned about men's social conditions. And any religion that professes to be concerned with souls of men and is not concerned with the slums that damn them, the economic conditions that strangle them, and the social conditions that cripple them, is as dry as dust religion." I close quote. And so obake sithi bizela into kokubana siyokushumayela sivakalisa indaba ezidlulileyo zesithi sibafumene sibabhaptize egameni loyise nonyana, kodwa sibe singazikhathalelanga iimeko zabo zokuphila kwemihla ngemihla. Uthi lo mbhali, "We are as wood, as dry as dust." And so our call is that to participate and commit ourselves to social justice. Ubukho bethu ekuhlaleni buzofana nedust xa singazibandakanyi ekuzameni ukuncedisa ukusombulula imeko zendawo esihlala kuzo. NgoKristu uSithi. Amen.